Re Raadio esitleb ja Super Alko kutsub 23. juunil Katriina laululaval. Algusega kell 18:00 Katriina jaanituli 2024. Laval Eesti pop-rocki lipulaev Karl Erik Taukar ja bänd. 50. Lava juubelit tähistav Marju Länik. Kaunis tütarlaste duo Kapriis. Suveõhtusse toob särtsu Renate. Räpi rütme toob lavale Kenneth Rüütli ja erikülaliseks Retrostar Fancy Saksamaalt. Jaani disko teeb Lenni Lavida. Broneeri oma tasuta pääse juba täna tre.ee kodulehe kaudu. Kõikide broneerijate vahel läheb loosi sõiduauto Kia Ceed kasutusõigus. Toetavad Kadrina Vald, Tanker, Telgirent 24, Autospirit Tartu, Tre Kontserdid, Logotrade, Kroonikeskus, Pargikeskus, Miil.ee, meediapartner Kroonika.